So hello friends, welcome back to the another video. So ecche video bot sibong olode ami thumbnail hinguri banai, thik age? Te mo video un do mane hi hoide atte guri jo rank gotton, te rank gotton haron hintu subscriber no batton. Te asole olode main hoda hotte je ama bhasadi je banangor mui, te onno jade hintu no bujton, hintu text hoite description, title hoite bekkani search gotton, mane rank gorer, hintu olode asole hoda hotte bhasan no bujton, se harone olode mane subscriber no batton, thik age? Tobo tension hoda noi. Te juni Hindi di bujode oi, mui mane tomattun permission mangotte olode Hindi di juni, Hindi juni bujode oi, mui Hindi di hilettun duri content banebatte chesta gorim. Te sette olode tumi somar budi thago, ecche sibong olode ami hide thumbnail hinguri banai, thik age? Ekdom beginner otte jara jara no jano tomatte, thik age? Bekkune somar budi thago. So video bo suru guribar agedi tomar sidu ekkan sigon hojoli, juni ei channel juni nuo oi thago de doye guri ei dhoronor video sebatte daros tele olode channel ore ekka hosto gurinei subscribe gurinei se loge bell notification no all sibine sibi somar budi thago ama loge. So video bo tale suru guri. So welcome back guys. So ikkun olode ami sigibong henekke guri thumbnail banai, thik age? Thumbnail banade gele amar ekko apps dorkar, jibe nangan olode PicsArt. Tumi ei biloi banei pariba. Ar tasara iyot ekko PixelLab degor, ei dubo loi banei pariba. Te mui gurim olode ei PicsArt-ot loi. Te PicsArt-ot juni tomar no thele Play Store-ot pei jebagoi, description-ot link-an diye oye, sittun download guri pariba. Te plus-ano ugure sibong, plus-ano ugure sibanar pore edit a video bot, photo bot sibong. Te amar olode iyot gallery-t hi hi photo agon bekkun ejebakkoi. So finally mui ekko video select gorong, video hotte photo select gorong. Te ikkun olode mui jiguno ekkan black background lom. Te mui ei background-an use gorongor. Ei background-an use guri guri mui tomare degangor hi gorana. So finally guys, enekke oi jeyegoi. Te ikkunu hi gorana? Indi je toledi tools option ekko degor, ibe sibe ugure sibiba. Sibe ugure sibanar pore crop-ot sibiba. Crop-ot sibi sibai tumi ratio select guri loba, mane thumbnail-otte. Ibe olode thumbnail-otte YouTube guri degong. Se ugure sibiba te tick mark diba. Te enekke guri ei gelegoi. Te amar video bo asole hon topic-or, siyen ami ekke sebong, mane hon topic-or, mane hi video ama video bo obo se thumbnail-o ugure ami banebong, thik age? So friends, ami banebong ole, mui banem olode how to create YouTube channel 2025 ode, thik age? Mane YouTube channel hinguri hule siyen hinguri banebong. Aro add photo ugure sibong, add photo ugure sibenar por mui tomare degangor hi gorana. So friends, mui ei photo bo annong mor gallery-ttun. Te ei dhoronor mane photo juni banei no janile comment goccho, mui sigei dim hinguri banai. Ba banei no janile jo peba enne photo, ta huttun download gore mui tomare sigei dim, thik age? Te mui ibe lolung, ei photo bo banana por, ei photo bo ananar por olode ikkunu ami indi layer-ot sibong, layer bo ugure sibinei lock-ot sibong, thik age? Lock-o ugure sibinar pore dego ekdom no lore ar. Te ikkunu aro ami photo add guribong. So friends, mui aro ei photo bo add gurlung. Te background juni remove guri no janile siyeno comment goccho. Sigei dim guri background remove gore, thik age? Te ibe enik guri dibong, enik guri denar por olode ami tare hi guribong, stroke dibong, thik age? Stroke olode mane border, border bo ugure sibong. Sadharon sigon guri lobong, bej dangor obo. Te tar por olode shadow lagebong. Shadow olode ami position-ot jebong, full zero guribongoi, iyot o full zero. Thik age? Te color mone hole tumi change guri pariba, icche so. Jiyen mone hoy siyen di pariba. To mui red-tan nole green-an dong, red-tan dong, red-tan ekka aram lager ekke. Te sekke goranar por olode ei tareyo ami lock guribong jahate no lore para. Te lock goranar por olode iye degor no lore ar. Te ikkun olode amar hi gorana? Amar YouTube logo anana, thik age? YouTube logo hinguri anibong. Te iyot je sticker guri ekko option degor, ei sticker bo ugure sibong. Sticker bo ugure siyonar por olode indi ami search box-ot sibong, hintu net-an on guri thoba. Te tar por olode ami iyot sibong, ligibonge YouTube logo. So So friends, ama idu ejeyon noi YouTube logo, te mui ibe gom pangor. Ibe mui sibe download gurim. Te sibe guri sibe dung, tumiyo se guri sibiba. Thik age? Te mui etare enuju thom. Enuju thonar por olode enik guri, thik enik guri thom. Tar por olode mui tare border dim, jate sin pai para. Ekkana sadorun parang. Bobo anini ani olode iyot ekko guri lagey dilongi. Te ekkun olode ye je mo attan degor. Tomare zoom gurinei degang. Ei je mo attan degor, mane docche guri agey, te siyen hinguri dore dora baji dibong tare photobot. Te ibe ami adjust guribong, mane enuju tai para, thik age? Te ekkana mone hole dangor guri paribong, sadorun anibong. Te tar por olode hi gorana, layer bo ugure sibong, layer bo ugure sibenar pore ibe lock guribong. Te ibe ami duplicate guribong, thik age? Te duplicate iyot je ekko option degor duplicate, duplicate gorlong. Te ekkun olode size-an sigon dangor no guribong. Tare je umule jiyen gocche, shadow lageye, siyen none dibong. Tar pore border lageye de, border-ano none dibong. Thik age? Tar por olode ekkunu hi gorana? Ei ugure sibong photobo ugure, te erase-ot, erase guribong, thik age? Te erase guribong, iyan full bare dibong. Te tare enik guri habi lobong. Enik guri habibong. Aro zoom guribong. Te degor. Eno full habi lobong. Jahate ekkena no thai para. Size-an ekka dangor gorong. Enik guri goranar por olode tick mark dibo. Tick mark dinar por olode degor duri agong, mane te sekkuri olode banei pare. Te ekkun olode ami iyot je outline je degor, border degor, te siyen hinguri lagebong, se photobo ugure sibong, photobo ugure sibanar por olode border sang hubot border lagebong, te black, black dile no obo, white. Degor, jeni guri lagode oi, sekkene olode ei je moddye ekkan sinno degor, enuju, siyen ei jebogoi, hintu siyen amar thele malen hudubo dok nei obo. Sette olode border-an ami none dibong, thik age? Jehetu ibe je side-ot degor, iyot, sorry. Ei side-ot degor, mane indi je border-ani age, mane ittalloi te enik guri connect oye, thik age? Te sette olode sinik guri banai. Te enik guri di tai pore olode ami tare lock guri lobong jahate no lore para. Te iyen oi gelo goi, te ekkunu ham olode aro ami lega legana pala, thik age? Te ami ligibonge how to create YouTube channel, thik age? Te lega lekko gele olode iyot olode text ekko option degor, text-o ugure sibong, text-o ugure sibanar porede ami iyot ligibong, enik guri thobong. Te thonar por olode iyen mone hole lamba guribong, direct banebong. Te tare olode stroke dibong, stroke dibonge black. Te tar pore color-an, jigun ekkan color, red, red-tan dile hinja noi. Tar pore shadow dibong, shadow dibonge olode position-ot zero thobong, indi zero. Tar pore color dibonge olode white ba mane green dile pariba. Te mone hole font-o color-ano change guri pariba. Thik age, enik guri. Te mone hole ei dhoronor di pariba. Por olode font-o change guri pariba. Ei je toledi font guri degor, se font-o ugure siba. Ei toledi balukko font agon. Jibe mone hoi sibe tumi jibe dol po, jibe nahi mane dol lage sibe diba. Te mui dim olode ei sang. Ebo mui Lemon Milk Pro regular siben use gurim. Te olode enik guri denar por olode tare ami lock guri lobong. Thik age? Te Te gurilo, gurilonar porede iyen no lore ar, honotte siba no jai. Te ekkunu olode aro amar aro photo add gora puribo. Thik age? Photo add gotto gele amar hi gora puribo? Indi plus icon-ot siya puribo. Tar por olode amar hi gorana? Iyot je amar jikko photo agon, sigun dokken ejebakkoi, mui degongor hon photo add gorongor. So friends, mui ibe add gocchong. Te olode mui ibe enuju lagei dim. Se enuju lagei dinar por olode ekke mane professional guri sigibo honi guri banai, thik age? Tar pore amar olo sticker add gora puribo, sticker hi? Tenga, thik age, dollar. Te ami iyot ligibong dollar. So friends, tumi iyot degor balukkun mane photo ejeyondoi. Te tomar jibe dol dego sibe diba. To mui olode ibe gom pangor, ibe guri sibim. Te sibe guri sibanar por download oi jebogoi, thik age? Degor, ibe add oi jeyegoi. Te ibe hudu lagebong, hon judile dol obo, eni judile dol obo nahi, na eni judile dol obo. To mui ibe iyot dong, eni jubej aram lage dekke. Te tar por olode ami tare hi guribong, shade guribong emana, thik age? Stroke dile dol no obo, shade-o lagebong. Position 0 0 mane 1 tole saribo. Te tar pore white dile no obo. Red, green di jai. Thik age, enik guri. Te border-o lagei sei paribong. Border dile dol obo na no obo? No obo. Tumi olode ekko sigon dangor gurinei di pariba border lagei. Tar por olode hi guribong, aro ami ligibong hoyekkani lega, te sitte olode bacchago mui ligilo bai tomare degongor. So friends, mui iyot revenue ligilung, revenue liganar por olode tumi iyot deba, tar pore add gorana. Iyot enik guri dilung. Te tar por olode ami color-an change guribong. Color-an dibong olode full green lagebong. Thik age? Te full green nei, mui iyot sibilung, se sibanar pore iyot dilung. Full green oi jebo. Thik age? Enik guri olode revenue se guri dibong. Tar pore ami libong aro views, thik age? Views libong aro text-o ugure jebong. 1.2 se guri dibong, 1.2 dibong. Tar por olode color-an ami white di. Er por olode, er por shadow lagebong. Shadow dibong, shadow dibong ole color-an white. Ser pore position dibong 0 0. Te tar pore stroke lagebong. Stroke dibonge black. Enik guri denar por olode ami sebong, thik age. Tar pore etare ami copy guri lobong. Te hingiri copy guribong, layer bo ugure sibong, ibe ugure sibong, duplicate guribong. Duplicate gurinar por olode iyot ami enuju dibong. Te zoom guribong dibe angul loi. Tar pore enuju thobong. Oi gelo goi. Tar pore olode aro ami libonge 2025. 2025. Eganor por aro sigon guribong. Sigon goranar por olode enuju thobong ami. Te tara pijedi dibong, pijedi guri dibong. Iyot durinei toledi lamebong, hubot ama photo age, thik age? Enuju agede. Pijedi degor, pijedi gelo. Mone hole tumi ekka ugure jok. Thik age? Te enik guri olode thumbnail banai. Er por olode bag banebonai olode iyot seppo ugure siba. Se seppo ugure siba por olode photo save oi jebogoi. Te sigun olode thumbnail banai. Te tomar aro hi add guribar age, add guri pariba. Tomar mane jiyen choice moto oi siyen add guri pariba. Thik age? Te video bo olode ittur doge thum gorongor. Ar henjan lakke comment guri janeyo. Te aja gorong bekkunor video bo gom lagile mane like guriba, share guriba, se loge channelot nuo ole subscribe guri ragiba, patturu turu.